والعدو, tawi ayɓe ɓen, بيننا, no hakkunde amen, وبين القبلة, qibla. وكبر النبي, Nelaaɗo on habbiri, وكبرنا جميعا, men fof amen men habbiri. ثم ركع, refti ɓe ujjini. وركعنا جميعا, men fof amen men ujjini. ثم رفع رأسه, refti ɓe ɓanti hoore maɓɓe nden من الركوع, ka rukuu. ورفعنا جميعا, men fof amen kadi men ɓanti. ثم انحدر بالسجود, refti ɓe tippani. Tippani. Refti ɓe tippani بالسجود, sujuud on. والصف الذي يليه, saffe hikkiɗo ɓe on. E saffe hikkiɗo. E saffe hikkiɗo ɓe on. وقام الصف المؤخر, immi saffa nekkiniɗo on. Sakkitiiɗo. Sakkitiiɗo on. في نحر العدو, ka yeeso ayɓe ɓen. Naharu on. Ko ɗum ko yeeso ayɓe ɓen. في نحر العدو, ka yeeso ayɓe ɓen. Ko wiyetee naharu ko daande nden. Kono ko faandaa ɗon ko yeeso maɓɓe. Anndi jooni so a ɓantike, ko naharu on ɓantoto. Yani bororde nden, ƴi'e daande nden ɗo. Jooni non, si ɗa fewtondiri e goɗɗo direct, ko ɗum wiyetee naharu. Yeeso kaari, hiɗon fewtondiri yeeso e yeeso. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم. فلما قضى النبي. Julli. فلما قضى النبي, nde Nelaaɗo on gayni. Timminno. Timmini, السجود, sujuud on. والصف الذي يليه, saffu hikkiiɗo ɗon kadi gayni sujuud on. انحدر الصف المؤخر, on suma saffu sakkitiiɗo on fokkitani. Jippani. Jippani, السجود, sujuud on. فسجدوا, ɓe sujji. ثم سلم النبي. Ko السجود ka, ko للسجود. بالسجود. بالسجود. فسجدوا, ɓe sujji. ثم سلم النبي, Nelaaɗo Allah on salmini, وسلمنا جميعا. Abbe, on diwi koy. A deftere on diwi ne? A ko ka deftere ton o witti ne? Parce que ɗo ko ɓe wi'i, ka wayɗo non, صف الذي يليه، انحدر الصف المؤخر بالسجود, jippani saffu won sakkitiiɗo on, wontuɗo ɓaawo on, sujjugol ngol, وقاموا, ɓeya dari, ثم تقدم الصف, ɓe dari, ثم تقدم الصف المؤخر, on tuma ɓatti non saffu sakkitiiɗo, ɗum ɗon fof alaa ka mon ton ka. وتأخر الصف المقدم, on tuma wonti ɓaawo saffu wonnooɗo yeeso on. ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم, refti Nelaaɗo on ɓe jam kisi woni mo waɗi rukuu on, وركعنا جميعا, men fof men waɗi rukuu. ثم رفع رأسه, haa jooni hewtaali. Refti ɓe ɓanti sala maɓɓe من الركوع ka rukuu, ورفعنا جميعا, men fof men ɓanti rukuu. O ɗum ko no ari laabi ɗiɗi. Nden ɗon no yaadi e ga ka. فلما قضى النبي, Nelaaɗo on timminno, صلى الله عليه وسلم, ɓe ɓe jali kisi en, السجود, sujuud on, وقام الصف الذي يليه, immi saffu hikkiiɗo ɓen. انحدر, ɓe tippani, انحدر الصف المؤخر, tippani saffe sakkitoro on, بالسجود, sujuud on, وقاموا, ɓe immi. ثم تقدم الصف الآخر, refti ardi. ثم تقدم الصف المؤخر. Arti yeeso. Refti arti yeeso, saffe sakkitoro. Ko ɗum. Arti yeeso. وتأخر الصف المؤخر. مقدم. وتأخر الصف المقدم. وتأخر الصف المقدم, sakkiti saffe ardinooɗo on. Yani arti ɓaawo, ni arti ɓaawo, yilti ɓaawo saffu wonnooɗo yeeso. Yiltiti ɓaawo. وتأخر, yiltiti, الصف المقدم, saffe ardinooɗo on. ثم ركع النبي, refti Nelaaɗo on, ɓe waɗi rukuu. وركعنا جميعا, men fof men waɗi rukuu. ثم رفع رأسه, refti ɓe ɓanti hoore maɓɓe nden, من الركوع, ka rukuu. ورفعنا جميعا, men fof men ɓanti. ثم انحدر, refti ɓe fokkitani, ɓe tippani, بالسجود, sujuud on. والصف الذي يليه, e saffu hikkiiɗo ɓe on. الذي, on saffu, كان laatino مؤخرا ko sakkitiiɗo, kanko no sakkitiiɗo on, في الركعة الأولى ka darnde aranere. فقام الصف المؤخر sappe sakkitiiɗo on immi, في نحر العدو to yeeso ayɓe ɓen. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود, tuma Nelaaɗo on gaynunoo sujuudu on, والصف الذي يليه, on sappe hittinooɗo ɓe, انحدر الصف المؤخر, hippani sappe sakkitinooɗo on, في السجود, sujuudu on. فسجدوا, kamɓe kadi ɓe sujji. ثم سلم النبي, Nelaaɗo on salmini, وسلمنا جميعا, men fow amen men salmini. قال جابر, Jaabiru maaki, كما يصنع حرسكم هؤلاء بأمرائكم. كما يصنع بأمرائهم. Gaa ko ton ko kum waɗi. Gaa ko أمرائهم kon. كما يفعل حرسكم هذا. هؤلاء بأمرائهم. Gaa to بأمرائكم. Fow no feewi. Aɗa waawi wiide, كما يفعل حرسكم هؤلاء بأمرائكم. Wano ɓee aynooɓe mon ɗoo woni warrande lamɓe mooɗon ɓen non. Maa كما يفعل حرسكم هؤلاء, wano ɓee ɗoo aynayɓe on woni waɗirde nii, بأمرائهم, lamɓe maɓɓe ɓen, yaani damiir on hoota e kamɓe aynooɓe ɓen. Kono no anndaa lamɓe maɓɓe ɓen ko ɓe wonda e mun ɓen. Ko gooti. Ɗum seeɗa. كما يصنع حرسكم, wano aynooɓe mon ɓen waɗiranta ni, بأمراء هؤلاء, ɓee ɗoo, بأمرائكم, lamɓe mon ɓen. وذكر البخاري, Imam Bukhari janti. ذكره مسلم بتمامه, ɗum ɗon alaa ton. ذكره مسلم, Imam Muslim janti hadiis on بتمامه. Ɗum timmi. Ɗum timmi. وذكر البخاري, Imam Bukhari janti طرفا منه, sewrugol makko. Seeɗa e hadiis on. طرفا منه, seeɗa e hadiis on. Ko ɗum woni taraf. Taraful hadiisi ko taƴaa e hadiise on, ko fanɗi digi fii yo wonu adriisi. Jooni, so a wi'ii, المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. يشد بعضه بعضا on ko taraf من الحديث. المؤمن للمؤمن كالبنيان, ɗum kadi ko taraf e hadiise. Yaani, si mo ɗaɓɓiteede, ko tarafu on tun addete, ko lutti kon o wolataake. No waawi wa cenkungo e kalima, maa cenkungo e aaya. Si tawii ɗa ɗaɓɓitude mo ka tarafu, ɓe winndataa mo o fow, ko senngo tun ɓe addata. وذكر البخاري, Imam Bukhari janti طرفا منه, طرفا. طرفا منه, senngo e hadiis on. Naam. وأنه, wonde Nelaaɗo, صلى صلاة, وأنه, wonde kanko Jaabir, Naam. صلى, o juuli, صلاة الخوف, Yettude Allah. مع النبي, wonde Nelaaɗo, صلى الله عليه وسلم, alhamdulillah, في الغزوة السابعة. No ari meɗen conférence e Centre Islamique to, ko ila e 10 heures fayde meɗen ɗo. Ha jooni. ذات رقاع. المعنى الإجمالي, maana huɓɓutuɗo. هذه الكيفية المفصلة, oo ɗoo noone fensitaaɗo, في هذا الحديث, oo ɗoo hadiis, عن صلاة الخوف, fii julde kulol ngol, مناسبة للحال, ko hawrondirgol e alhaali on, التي كان عليها النبي, on mo Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم laatinoo e dow muuɗum, وأصحابه. Ko on ɓay min mi nodditi to jaari. حين ذاك. On saa'i ɗo. من كون العدو, On jaaraama. في جهة القبلة, ɓe darori kadi ka qibla. ويرونه, hiɓe yi'i ɓe, ɓe yi'ay ɓe في حال القيام, saanga immagol maɓɓe, والركوع. Saanga daragol maɓɓe, hono ka ɓe darii ɗon. Ɗon daragol maɓɓe, haray ɓe sutii ayɓe ɓen. ويرونه, haray ɓe sutii ayɓe ɓen في حال القيام, saanga daragol maɓɓe, والركوع, e ka saanga rukkugol maɓɓe, maɓɓe rukuu. وقد أمنوا, gomɗii ɓe hoolike, من كمين يأتي من خلفهم, immorde e Ñofi ɗum. Kamin ko yimɓe suuɗitotooɓe. Ɓe ñofoyoo ka woɗɗi, hara gooto anndaa fii maɓɓe. Jamaa on hara militeer ɓen fow no tu, woɓɓe non moltoo, waɗa gen hun tusukun. Ɓe waɗa kilan hun, ɓe halda, ɓe no jowo maa jeego maa tato, yo ɓe ar ɓe waɗa nambara goo. Ɗum innete kamin. Ɓen ɗon toujours haray ko habbitiiɓe, attaquayɓe, goɗɗo anndataa fii maɓɓe. Aya jooni hay fewndo ka geerji ɗoo ni nokkeeli ɗin fof kala ka geeri woni waɗde, woɓɓe no waawi moltaade yaha daroo senngo, hara gooto anndaa fii maɓɓe. Si kamiyonje ɗen non gaa e tankje ɗen e ko nanndi e mum, kamɓe ɓe waawi moltaade yaha habboyoo e carrefour hun ɗa. Nde ɓeya hewtiri e otooje ɗen, ɓe feroo bombu maa ɓe feroo goɗɗum, ko men te kamin. Na? Suuɗiiɓe maa ñofiiɓe. Ko honno ko wi'ata si ko suuɗiiɓe, si ko ñofiiɓe? A wi'ay tun ɗen ñofiiɓe, mariiɓe. Ɓe tawata ɓen ɗon ko juhayɓe tun, ɓen ɗon ko juhooɓe. وقد أمنوا, ɓe hoolike, من كمين, immorde e ñofiiɓe, يأتي, ɓe iwtira, من خلفهم, ɓaawo maɓɓe. ما يؤخذ من الحديث, ƴetteten e hadiis on. أولا, aranun ɗun, صلاة الخوف, julde kulol ngol, على هذه الصفة, e oo ɗoo sifa, المذكورة, jantaaɗo, لوجود الحال, ko sabu woodegol الحال المناسبة, e hawrondirɗo. لوجود الحال المناسبة, ko sabu woodegol alhaali hawrondirɗo. وانتفاء المحاذير المنافية. وانتفاء المحاذير المنافية, ɓe tane men ɗum ka Pulaar kadi. E habbitagol rentorɗi ɗi tawata no waawi riiwaade. وانتفاء, habbitagol, المحاذير, rentorɗi, المنافية, e riiwuɗi. Riiwuɗi. وانتفاء, habbitagol, المحاذير, e rentorɗi, المنافية, riiwuɗi. ثانيا, ɗimmol ɗum, الحراسة, aynugol ngol, هنا, ɗoo, وقعت, waɗi, في حال السجود فقط, alhaali sujjugol tun. لأنهم في غيره, sabu no kamɓe, في غيره, ka wonaa ka sujuud, يرون العدو كله, ɓe yi'ay fayɓe ɓen fof maɓɓe. Ani, si tawi wonii ɗen no dara, haray ɓaawo o yeeso o no sutii ayɓe ɓen. Ko si sujjaama, woni haray ko ɓe woɓɓe ronka sujjude ɗon ɗen, fii yo ɓe ayno arayɓe ɓen. Parce que si ɓe fow ɓe sujjii, hay gooto haray sutaaki ayɓe ɓen, haray ɓe tijjii nde ɓeya juhi ɓe. Kono Allah daali, "ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم." Fewndo ɗon haray si no sujjeede, mo ɓe no wallinde arme mum on sujja. Si ɓe ari non ɓe tawi fow no sujji, haray ɓe heɓi ko ɓe ɗaɓɓata kon. Kono si woɓɓe no sujji, woɓɓe no ayni, ɗon haray problème alaa. Amma si no ruƴƴa, maa no ɓanta, maa no dara, haray fow no suti. ثالثا, tataɓun ɗum, قوله, wi'ugol makko, "والعدو بيننا وبين القبلة", wonde hay ayɓe ɓen no hakkunde amen e qibla on, مفهومه, ko faamaa kon e muuɗum, أنه, ko wonde, لو كان العدو, hara no sinno ayɓe ɓen laatino, في غير القبلة, ka wonaa ka qibla, لصلوا, ɓe juulayno, على غير هذه الصفة, ko wonaa e oo ɗoo sifa jantaaɗo. كما تقدم, wano ardinoo, في صفتها, sifa juulugol salaatul khawfi on, في الحديثين السابقين, ka hadiisaaji ɗiɗi feƴƴuɗe, وغيرهما, e ko wonaa ɗen non ɗiɗi. وتقدم, ardike, أن لعدد وجوهها فوائد. لتعدد. أن لتعدد وجوهها فوائد. E wonde no ɗuuɗugol sifaaji julde kulol nde wondi e nafuuji. وتقدم, ardike, أن لتعدد وجوهها فوائد. Wonde no sabu ɗuuɗugol sifaaji julde kulol ngol, nooneeji julde nden, wonde وجوبها, kanko. وجوهها. وجوهها. Cenɗe mun ɗen. Cenɗe mun. Yani cenɗe no juulirtee non, maa wi'en façon no juulirtee non, ɗun ɗon no mari nafoore moolanaande, hollugol wonaa senngo wooto tun anndirtee, warree nii no warree nii, no warree nii no warree nii. Ɗuuɗugol cenɗe no juulirtee non, ɗun no mari nafa. وتقدم, ardike, أن لتعدد وجوهها, wonde ɗuuɗugol e nooneeji no juulirtee non. Cenɗe. No woodani ɗuuɗugol cenɗe no juulirtee non. No woodani ɗuuɗugol cenɗe no juulirtee non. فوائد, nafooreeji buy. منها, no e jeyaa e ɗin nafooreeji, مراعاة حال العدو, wattangol hiila alhaali gaño on, وجهاته, e cenɗe ko iwrata ɗon. رابعا, nayaɓun ɗun, وفيه, no ka hadiis, بيان حسن القيادة, feññingol. No jeyaa e nden nafoore, wonde e ɗuɗɗingol ɗen cenɗe. بيان حسن القيادة, feññingol moƴƴugol ɗoworgal, yani moƴƴugol yeesoojo, aynoowo, yani hooreejo. Kono hooreejo on waawiri teknikiiji mun ɗin wo, ko non ɓe o ardii ɓen heɓirta nafoore. Ko non kadi ɓe heɓirta hoolaare e ɓuttu. Yani tawde Nulaaɗo on, sallallaahu alayhi wa sallam, waɗiranii ɓe nii, o waɗirii nii, ɗun ɗon ko hollugol qiyaada on no moƴƴi, yeesoyaagal ngal, kono o oti waawiri fewjirde o, ko non ɓe heɓirta ɓuttu. Ɗun waɗi a anndi nafa e coloneljo maa ɗun généraljo maa marshaljo o tuma gere memmin. Banni ko fottugol tun waynondire, ɗun gooto anndataa. Kono ɲande gere memmin, ko on saa'i nafa makko on yi'ete. Ko on saa'i kamɓe aray gooto no jooɗii ka nder pilaasi mun, ko ɗon o watta pilan gere on fow. Ɓeya tawa ko ɓe ɗuuɗi o, ko ɓe ɗuuɗi, ɓe waawataano heɓude on pilan ɗon si on ɗon alaano. Yani husnul qiyaada on ko ɗun ɗon woni nafa e golle kala ka gere waɗata e ko nanndi e mun. Ko fii on ɗon, ko on ɗon rutti. Ko e nafoore hadiise on. No jeyaa e ɗin jihaaji ko tawata nafooreeji ɗin no holli fii mun, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. No jeyaa e nafoore nden huunde ka. وتدبير الجيوش. Fewjangol koneeli ɗin no ɗi yaarata, eɓɓa ko gasta kon waɗa ɗun. وتدبير الجيوش, e fewjangol koneeli ɗin. Aywa. وإبعادها, e fuɗɗitingol ɗi, عن المخاوف, e kulaleeji ɗin. Exactement. ومفاجآت الأعداء. Wano Khalid ibn al-Walid, radiyallahu anhu, ko ɓe yehi Ghazwatu Mu'ta. Tawi on saa'i julɓe ɓen ɓe ɗuuɗaa, hari ɓe anndaa ɓe, ɓe woni yahande ɓen ittiri ɗuuɗugol maɓɓe. Ɓay non ɓe yahii, gere on memminike, ɓe tawi ɓe waawataa e gerde ɗon ɗen no ɓe sortora. Ko bee piiree seeɗa. Piiraa, ɓe tawi ɓe waawataa dartaade ɓee ɗoo. Ɓee yonaa hay guluuje 20, ɓeya no yoni guluuje 100 e pawte. Ɓe tawi jakka, hiɓe mooɓanii ɓe ko ɓe anndaa fii muuɗum. Ɓay non ɓe arii tawi bee ɓe memmina problème on seeɗa. Ɓe piiri nden ɲande gokkun, tawi eɓɓataako, ɓe fanki buɗe, ɓe ni jooni sansen kadi stratégie. Janngo muuɗum kadi ɓe ari tun, Khaalidu tawi ɓe mulay woni, ɓe alannay ɓe woni few. O ndaari o tawi ko woni hikma on nden ɲande, ko gergol hetta yeru luttuɓe o laawina ɓen ɗon. Tawi ko ɗun ɗon woni hikma on. Hinaa innugol jooni wakkiloɗen tun en fow may. En fow en may. Tawi so o mulii ɓe ɗun ɗon nafataa e fow. Nafataa. O ndaari pilan, o faamini wonde kan kadi o heɓii wallitotooɓe no iwde Madiina kuneeli kuneeli. Ɓeya kadi o faamini ɓe ɗun ɗon, ɓe heɓi ko ɓe hilnoo, ɓe yahu ɓe ndaara ko honno ɓe gerirta kamɓe kadi, e nder ɗun o moltini ɓe, o dogini ɓe. Ko ɗun faamugol pilan no kewe kadi. So a ndaari a tawi a waawataa. Ko woni hikma on ko gerugol no sortoro. Si an e woɓɓe hiɗon haɓude a ndaari a tawi a gaynataa ɓe few. Hikma on ko yaa geru no pottora hara a mulaali an e ko wonduɗaa e mun kon fow lanna nde wootere. Yahu eɓɓindoɗaa kadi. Ko yahugol e eɓɓindoo. Fewndo ka lo'uɗaa ɗon, so a fewtondirii e gaɲo maa, haray a waawataa affaire gere few. Ko a yahu eɓɓindoɗaa haa heɓa affaire. Ko ɗun waɗi Nulaaɗo duuɓi 13 ɓe Makka, sanamu no reweede, hiɓe jokki haaju maɓɓe, ko ndaarugol tun laawol no ɗumannoo. Ko ɓay doole ɗen heɓoyike to, koneeli heɓike, paabo heɓike, ɓe ari non, ɓe darti. Bon, ɗun kadi ko e nder anndugol pilan no gerirte. Khalid ibn al-Walid on, sa o ƴetti konu luttuɓe ɓen, o geri haa o moltini ɓe, ɓe waraaka ɓen, o mooɓi feɲa, o dogi, o suuɗi, o hooti Madina. Ɓe hewto e Madiina tun, ɓe accata haala waalo, ɓen fuɗɗi wowlude. He, on dogii ne, on taw ko jakko on hulɓe reedu ni. Ɓay Nulaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam humpitike no warri, o maaki ko ɗun ɗoo tigi wi'etee polgal. Ko ɗun ɗoo woni polgal, anndugol ko waɗetee. Eey, anndugol ko gasɗe waɗeede, ko ɗun woni polgal. Hinaa argol tun ukko. Ko anndugol ko waɗetee kon, ko ɗun ɗoo woni polgal. Ta ukko ka tawata, a ƴawataa. Haray ɗa waawnoo yiltitaade eɓɓindoo haa tawa fewndo ɗon a waaway ƴawde si ukkoɗaa non. Ko woni woo ko hakkil yaaretee, wonaa ukkagol tun. Nulaaɗo maaki ko ɗun ɗon tigi wi'etee polgal. Haray piiji ɗin ko bee qaa'ide heɓoo e golleeji ɗin fof. So ndaari o tawi fewndo ɗoo marsataa, o yiltita yimɓe ɓen, hara ukkaaki tun. Kala lo'uɗo non, ko bee yaara non. So yewtii fewndo ka o lo'i ɗon, o inni o dartoto ɓurɗo mo doole, o lannay mo hara hinaa ko yaawata kadi heɓɓitaade. Kono si tawii o yiltitike haa kan kadi o heɓii laawol nokku goo, o ɗaɓɓirii cenɗe goo haa o heɓii doole, onsay non mo waawi dartoyaade. Ko ɗun wi'etee khutta hare. Naam. Ɗun ɗoo ko saraya wi'etee. Haa? Ɗun ɗon ko saraya wi'etee ka ko Ko gazwa. Gazwa. Parce que hari saraya ko ɓuri kon haray konu yahay ngun ɓuraa yimɓe 30 maa 20 maa 40. Ko ɗuuɗi o feƴƴataa. Amma gazwa ko ka guluuje yimɓe woni yaade. Wano gazwatu Mu'ta wi'aama gazwa. Fii kala Nulaaɗo tawaaka kono ɓay ko konu njanu yahi no wi'ee gazwa. Amma saraya ko yimɓe immintee tun, yimɓe 30, 20, 40, ko ɗun wi'etee saraya. Woɓɓe non firiri o kala ka Nulaaɗo immini o yahaali ko sariya, ka o yahi woo woni gazwa. Kono naa gazwaaji ɗin fof Nulaaɗo kadi yahi. Ihtiyataat ko howindagol, ko woni on howindagol ko ndaarugol ko waawata marsude o, oti waɗa ɗun hara, oti no eɓɓani, ko eɓɓinanɗe, hara oti no eɓɓani huunde kaari e huunde kaari. Hiɗen eɓɓude ɗun ɗoo ɗen, si marsirii ni warren ni, si marsiraali ni warren ni. Naam, ko ɗun waɗi si salaatul khawfi on warra e ɗee cenɗe ɗoo fof. Fii yo oti eɓɓindan. Si ko telen gaa ɓe iwrata, haray ɗa anndi no gerdetee. Si ko gaa ɓe iwrata, haray ɗa anndi no gerdetee. Kono fof mun, ko ɗun wi'etee ihtiyataat. Ko eɓɓindagol. واتخاذ جملة الاحتياطات اتباعا في ذلك كله. خامسا، jowaɓun, وفيه بيان العدل. No e ɗee nafooje ɗoo. وفيه، no e ɗee nafooje ɗoo, بيان العدل، ɓanngingol nunɗal ngal. وأنه، wonde nunɗal ngal, مما تحلى به النبي، no jeyaa ko Nulaaɗo صلى الله عليه وسلم woni jikkini, في جميع أحواله، e denndaangal alhaaliiji maɓɓe ɗin. Ɗun ɗoo woni ko ɓe cuɗori e nder alhaali ngurndan maɓɓe ɗan fof, ko nunɗal ɓe cuɗori, ko ɗun ɓe golliri, ko ɗun ɓe sifitori. فقد عدل بينهم، bonɗi o nunɗi hakkunde maɓɓe, بالحراسة، ka aynugol. فجعلهم يتناوبون فيها، ɓe lontondira. Lontondira ka aynugol. وعدل بينهم بالصلاة، o nunɗi kadi hakkunde maɓɓe ka julde. Fii yo ɓe fow ɓe heɓu julde jamaa, ɗun ko nunɗal. O walli ɓe fow yo ɓe heɓu julde jamaa, ɓe fow ɓe juulida e Nulaaɗo, e hoore ɗun kadi ɓe fow ɓe ayna. Ɗun ɗon fow ko e nder nunɗal ƴettangal e dow. فكل من الطائفتين صلت معه ركعة. Gooto kala e feddeeji ɗin ɗiɗi juulidino e maɓɓe darnde wootere. وعدل بينهم، o nunɗi kadi hakkunde maɓɓe, في قيامهم، ka daragol maɓɓe, في الصف الذي يليه، ka saffe hikkiiɗo ɓe. وهكذا، ko nii شأنه woni fiyaake Nelaaɗo on, في جميع أموره صلى الله عليه وسلم، e denndaangal e alhaaliiji maɓɓe. سادسا، jeegaɓun ɗun, وفيه، no jeyaa e ɗii nafooriiji kadi, أن الحركة المطلوبة، wonde no dillannde ɗaɓɓaande nden, ولو كثرت، hay si nde ɗuuɗi, لا تخل في الصلاة، nde bonnintaa julde nden. كالتقدم، wano arda, ittagol. Kontirgol yeeso, yaani dillanɗe ɗen, oo ɗoo iwra ɓaawo, yaara yeeso, oo ɗaa kadi iwra yeeso, yiltitoo ɓaawo. Ɗen dillanɗe ɗon alaa bonnude julde nden. كالتقدم، wano yaarugol yeeso. إلى المكان الفاضل، yaha ka nokku ɗaɓɓaade ka fuɗɗi. Nokku ɓurɗo on. Nokku ɓurɗo on. إلى المكان الفاضل, o yaha ka nokku ɓurɗo on. ونحو ذلك, e ko nanndi e ɗum ɗon. وتقدم, ardike non, حكم الحركة, ɲaawoore dillande nden, وأقسامها, e nooneeji mayre on, في حديث قصة حمل النبي. Ka qissa wuundagol Nulaaɗo on Umaamata bintu Zaynab. Hari Nulaaɗo no wuundoo Umaamatu bintu Zaynab. Si ɓe ruƴƴude, ɓe joɗɗina mo, si ɓe ɓantike kadi, ɓe wuundoo mo, ɓe daroo, ɓe sekkoo mo ni. Ɗun ɗon holli wonde ɗen dillanɗe ɗon, kañun kadi alaa bonnude julde nden. Naam. في حديث, ka hadiis, قصة حمل النبي, ɗun ɗon yewtude fii qissa wuundagol Nulaaɗo on Umaamata, oɗo sahaabaajo fi salaati. Umaamata bintu Zaynabi ko jiwun. Jiwun boobo hun hari himo juula, jiwun boobo hun kun no ɗon, kono ɓay so o wallinii kun no gasa kun wulla, nde mo juula o ƴetta kun o sekkoo, so o lanni daraade nde mo ruƴƴa, o wallina kun haa o ruƴƴa, so o ɓantike kadi o sekkoo. Umaamata bintu Zaynab, ko boobo hun ari. Ka wuundagol ɓe Umaamata kun ɗoo boobo fi salaati ka julde. وهو الحديث, ko on hadiis woni 91, hadiis 91. فائدة هامة, nafoore himmunde. قال الصنعاني, Imaamu San'aani maaki, عند اختلاف العلماء, saa'i luutondirgol karamokooɓe في صلاة الخوف, ka julde kulol. هذا القول, on ɗoo konngol, وهو الحديث إذا صح فهو مذهبي. وهو ɗun, ngol konngol ɗun, anndi nottataano ɗun. وهو ngol konngol, ko wi'ugol الحديث, hadiis on, إذا صح, si o selli, فهو ɗun ɗon مذهبي, ɗun ɗon woni laawol an ngol. صح عن الإمام الشافعي, selli ga Imam Shafi'i. Yani ko hollugol wonde ko ngol konngol ɗon woni tugalal karamokooɓe ɓen fuu. Ko wi'ugol, "إذا صح الحديث فهو مذهبي", ko Imam Shafi'i maakunoo ɗun. Jooni non ko e nden feere ɗon karamokooɓe ɓen fuu mahi. Nden feere wi'ugol, "إذا صح الحديث فهو مذهبي", ko Imam Shafi'i maakunoo ɗun, kono ko e ɗun karamokooɓe ɓen fuu yowi, ko e ɗun kadi, ko ɗun woni maaku maɓɓe on ɓe fuu. Ko wi'ugol ɗen tinnaade, ɗen etaade haa tabitana en sellugol hadiise on, haray ko ɗun ɗon woni mazhabu. Naam. وصح, ngol ɗon konngol kadi selli, أيضا kadi, عن أبي حنيفة, ga e Imam Abi Hanifa, ومالك, Imam Malik, وأحمد, Imam Ahmad. بل هذا معلوم, بل si ko woni هذا ɗun ɗoo, معلوم, no ko anndaa, أنه لسان حال كل مسلم, ko ɗenngal Ko ɗenngal alhaali kala ganndo woni kon ko wowlaa ɗon. إذا صح الحديث فهو مذهبي. كل إمام. Kala imaamuujo e imaamuuɓe gannde ɓen, ko on konngol ɗon woni konngol alhaali ooti on. Ko miɗo wowlude haa tabita wonde Nulaaɗo wowli haray lanni. Naam. Aleykum salaam. Alhamdulillahi. Yettude Allah. Si sellike e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam huunde, وقد قال من جهلة Naam. يخالفه. Hara on non wowli konngol immorde ka majjeede makko, konngol ngol tawata يخالفه, no lundi ko Nelaaɗo maaki kon. فإن كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم, haray konngol Nelaaɗo ngol, يقدم, ko addinteengol, على كل ما سواه, kala ko wonaa konngol mun. بنص, sabu nassu Qur'aan on ɗon, وما آتاكم الرسول, kala ko Nelaaɗo on julni on, yamiri on, فخذوه, ƴettee, وما نهاكم عنه, denndaangal kala ko o haɗi on, فانتهوا عنه. بل ذلك معنى الإيمان بالرسالة. Bal ko woni ذلك ɗun ɗon, ɗun ɗon woni معنى الإيمان, woni firo gomɗingol ngol, بالرسالة, gomɗingol Nelaaɗo on, والنبوة, annabaaku ngun. وفي كلام الأئمة الأربعة, o wi'i kadi e konngol almaami ɓe nayo, وغيرهم, e ko wonaa kamɓe almaami. Ɗun hara ko e darnde wootere ɓe waɗi ɗun? دليل, دليل على. Ngo ko honto ɓe tippi? ɓen ɗon nen tewto tun woni so won singol. Qur'aana non non janngirte. Mi inni non, Qur'aana naa non gasa e janngireede ka julde. Ko tartiibu no nde waalori non ka kaamilu, ko non wona janngireede, wonaa tartiibu no nde jippori. Si ko tartiibu no nde jippori, haray ko innugol yo a iwru ley ka, ɗen hikka aaya hikkiiɗo ɗon, on hikka ɗum ko pagaye tun. Innugol jooni no janngude Iqra bismi rabbika, wattoya ɗon ya ayyuhal muzzammil ko milla, a waawataa man janngirno tartiibu ni non tartiibu on no ardi non ko taw qiifi. Ko immorde e Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta gooto sansu. Kono, naam, naam. So waɗi ɗi non, haray on anndi on ɗon ina annduɗo e fiqhu ka diina makko fiqhu. Jooni, si tawii o jaɓii, anndinee mo. So o jaɓaali, itton mo, maa juulon feere. Parce que ko on ɗo waɗde sabotage. Sitta ɗum ɗon. Ɗum ɗon bete no waawi wiide himo mari feere goo ka tawata himo bakii e muuɗum hay si nde sella. Ah, kono ɗum ɗaa hay nokku o maraa ka o bakii. Hara a ittiino, a kalkiliino, a itti. Ko ko jeyɗaa kon wonɗaa ittude. Ko ko jeyɗaa kon wonɗaa ittude. Maakiti on non, si tawii woni o sontu, hara o ittanooma, o wi'ay alaa ittaneede. Ko kaalise non, ko hitaande o a ittanee. Maakiti on non, so o sonti, hara itti nde wootere, o alaa ittitude haa o tuma o marsi. Ko joom mum ittata, wanaa kanko ñawliiɗo on. Si naa hara o nula yaa ittu e konti makko. An ko ko heɓuɗaa kon, ko ɗum wonɗaa ittude, tono maa on ko heɓuɗaa ɗon. Ko non warrata, ko jeyɗaa kon wonɗaa ittude, ko a jeyaa kon, si oya nuliima yaa ittan mo, a ittanay mo. Si tawii naa ɗum ɗon yeru ko heɓuɗaa nder ton, o tawi no yoni ko ittanee, ittaa ɗum. Amma ƴi'al ngal a jeyaa. بل ذلك، بل دون ذلك. Ɗum ko Nelaaɗo on min tan, ko haɗi ɗum ma'ana al-iman, ko ɗum firo, wonɗingol bi risalati nelal ngal, wa nubuwwati annabaaku. Wa fi kalami al-a'immati al-arba'a, e konngol almaamiiɓe nayo, wa ghayrihim, e ko wonaa e maɓɓe, dalilun, dalil ala annahu, wonde no kamɓe, lam yuhitu, huɓindaaki, bima jaa min rasuli sallallahu alaihi wasallam, denndaangal ko ari kon e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, ɗum ɗon, ma'lumun, ko anndaa ɗum, qat'an, ko pellital. Illa anna jahlata al-muqallidin, si wonaa tun no majjuɓe ñembayɓe ɓen. Majjuɓe, majjuɓe ñembooɓe ɓen. Illa anna jahlata al-muqallidin, no majjuɓe. Si wonaa tun majjuɓe ñembinooɓe ɓen. Si wonaa tun majjuɓe ñembinooɓe ɓen. Ko wiyetee jahalatul muqallidiina, ko majjuɓe ɓe tawata no ŋati e feere mun, no jokki mazhabu mun on, no anni accitataa nden feere ɗon, hay yi'i henɗun e henɗun e delɓe. Ɗum wiyetee jahalatul muqallidiin. Si innaama ɗum ɗoo Maaliki wi'i, ɓe tefa anndude dalil no ton maa alaa maa ni e ni, ko si dalilji 100 waalike ɗoo, si naa ko ɓe yi'i ɗon kon ɓe accitata. Ɗum wiyetee jahalatul muqallidiin. يأنفون. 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 Ii, ka yu'annifuuna, ka Yu'annifuuna, mi sikki. يأنفون. من أن يقال إن إمامهم ما وصل إلى الحديث الذي Eey, haray ɓe konti no jeyaa e loore maa jaasere taw naneede wonde imaamu maɓɓe on anndaa ɗum. Haray ɓe konti ɗum wonde ko anafa non, ko jeyaa ɗum e ƴaggere maa ɗum ko jeyaa ɗum e liɓugol walere imaamu maɓɓe. Ko ya, ko ya on sikki ɓurata feewde, ɓay hamza on ko e hoore alif woni. Ko ɗum ko yu'anni. Ka ko ya'na. Ya'nifuuna. Ko waaw, ko hamza alal waawi, ka ko hamza alal Hamza alal alif. Ko hamza alal alif, ko ya'nafuuna. Ya'nafuuna. يأنفون. Hiɓe nefino. يأنفون, hiɓe nefino, أن يقول, nde wi'etee, إن إمامهم, wonde imaamu maɓɓe on, ما وصل إليه الحديث, wonde Hadiisi on hewtaali. Wonde hadiisi on hewtaama imaamu maɓɓe on. الذي, on hadiisi on tawata, يخالف. Haray ɓe konti wonde imaamu maɓɓe on ko reenaaɗo, faljata. Haray kadi hiɓe konti wonde no jeyaa e liɓugol waler imaamu maɓɓe on, wonugol jooni no woodi ko anndaa. Ko ɗum woni maanaa. الذي, on hadiisi mo tawata, يخالف, lundi, مذهبه, laawol maɓɓe ngol. بل يقولون, bal si woni يقولون, ɓe wi'ay, قد عرفه, wonde imaamu maɓɓe on anndunoo ɗum ɗon. وعرف, o anndi kadi, أنه, wonde no hadiisi on, منسوخ, ko Bortaaɗo. Ko bortaaɗo. أو مؤول, maa ko waɗaano ta'wiil. أو نحو ذلك, maa ko wonaa ɗum ɗon, من الأعذار, immorde e jantooji, التي, ɗin, لا تنفع عند النقاد. Ɗi tawata تنفع. Ko تنفع أو لا تنفق عند النقاد أو لا تنفق. التي لا تنفق عند النقاد. الأعذار التي لا تنفق أو لا تنفق عند النقاد. لا تنفق عند النقاد. Mo tawata ko ngantooji ɗi tawata ɗi waawataake huutoreede ka wiɗɗitotooɗo ɓe. Yaani ko ngantooji ɗi nafataa, ɗi gollirtaake. On nafquɗon ko gollirgol goɗɗum. أو نحو ذلك, maa ko wonaa ɗum ɗon, من الأعذار, immorde e ngantooji, التي, ɗin, لا تنفق, ɗi naftortaake, عند النقاد, ka wiɗtotooɓe. ولهذا, ko fii ɗum ɗon, أقول, miɗo wi'ude, maana Imaamu San'aani, إن من تبع إمامه, naam, kala on jokkuɗo imaamu makko on, في مسألة, e lanndal, قد ثبت النص, haa tabiti nassu on, بخلاف ما قاله, hara no lundi ko imaamu makko on wi'i kon, alhamdulillah, e فيها, e on mas'ala ɗon, فإنه, haray no kanko on jokkuɗo ɗon, غير تابع لإمامه, haray hinaa imaamu makko o jokki. Alhamdulillah. لأنه, sabu imaamu makko, قد صرح, gomɗii o laɓɓini, fensiti, بأنه, wonde no kanko, لا يتابع, لا يتابع, o jokketaake, في قوله, e konngol makko, si wonii o lunndike nassu on. Naam. Naam. Aray, defte lanndotooɗo no woodi lanndotooɗo nan. O wi'aali o acciti. Dewgal ngal ko e hoore dewgal, parce que bee ɓe ñaawa si dewgal ngal bona. Imma oya accita. Ko imma oya accita, maa ɓe waɗa hul'u ɓooriigu hakkunde maɓɓe, maa ñaawoowo on senda. Ñaawoowo kadi no senda si lorra heɓi. Anndi, maa lontotooɗo ñaawoowo on kadi no senda si tawi lorra heɓi. Bon, kono si tawi huunde e ɗii ɗoo ɓe waɗaali, haray ko dewgal goɗɗo ɓe okki. Ɗum non wata gasude. Ko ɗum waɗi ko bee woti lanndoo si o waɗa. Sa lanndaaki a anndaa, sa waɗii haa laawike, haray no ɓiɗɗi waɗde. Ɓiɗɗo on wiyataake fattu, ko ɓiɗɗo wiyeteeɗo subha, waladu subha wiyetee. Parce que ko heɓiiɗo e innde dewgal ngal sella. Si heɓike e innde dewgal, hay si tawii naa dewgal sellungal, wiyataake fattu, ko waladu subha wiyetee. Ɓiɗɗo heɓiiɗo e innde jiɓi liɓi, ɓay tawi ko e konti dewgal, hay si naa sellungal. Wi'e tun majjuɓe ɓen no mari. Naam. Ɗum ko non woni, mujtama'uji ɗin fof no mari. Sellata, na rewe e sariya. Ɓay ɗum non dewgal ngal ko reeno dambeeji, ko bee ƴettiree no gasirta, accitiree no gasirta, eddinoree no gasirta, si tawii ko sariya on koye. Jooni non no waawee fewtineede accitoowo on, so o jaɓaali accitude, ɓay na o lorra ka luttu daraade ɗon, fewtinee ñaawoowo on, on ɗon taƴa. Naam, non eɗen towni honno? Naam? Naam. Naam? Wa? Nanaali fuɗɗoonde. Wa saradaha, ko wallini ɗi, ko wiyetee sardu, ko wallingol rewnindira. Wi'a ɗoo go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, haa ka hattoyi woo, ko ɗum wiyetee sarada. On faami? Ko wallingol ɗi lelna, yuɓɓindira, haa ka ɗi lanni woo. Kono oo ɗoo wonɗo fillitaade, o waawataa fillitaade ɗi fow. O inna tun saradaha fi kitaabi kaza, yani o rewnindiri ɗi, o wallini ɗi e deftere kaariire. Si ɗa faalaa, yaw ƴeewoyaa ɗi ton, amma min ɗoo ko seeɗa nii mi wowlata. Ɗum woni maanaa. Saradaha Ibnul Qayyimi fil Hadi, yani Ibnul Qayyimi wallini ɗi, o rewnindiri, o lelni ɗi ka deftere makko Hadiyun Nabawi. Sa ɗaɓɓitii ɗi ton, a taway ɗi waɗaa ton ila go'o, ɗiɗi, tati, nayi, haa ka ɗi hatti, ɗum wiyetee sardu. O, on ɓe lan, ok, ɓe no faala lannditaade ɗon, ok, ka darsu, ka darsu. Naa ka nder darsu ɓe, naa ko ɗum non tawa lannditee. Ka darsu? Ɗum ɗa tawa lannditee. Naam, aleykum salam. Ay. Ay. Parce que, c'est-à-dire, ɗum ɗoo ko hollugol wujuuhuuji ɗi. Wujuuh. Jooni habbe ɓe jaabaade en ga, so ɗuɗɗini maako on ton kadi ɓe maamunta. Ɓe maaki hara jooni en waɗɗin kisa, en waɗɗin, tatbiq amali on. Hara woɓɓe ɓango kisan waɗanay ɗum ɗon ndaari. Falto ɓee ɗo har marke Kadi ɗo alhaali nde julde ɗo on, ko julde nde tawata hinaa yahugol juulana hoore muuɗum kañum tun lannintino. Hollugol ɗum ɗon kadi no waawa gasude. Hollugol ɗum ɗon kadi no waawa gasude. Hara ko ɓe fow ɓe juulidi e imaamu. Ɓe fow ɓe juulida e makko haa ɓe fow ɓe salmina. Anndi, kono hara reenugol ngol mankaali, kono hara reenugol ngol kadi ko e alhaaliiji goo wonaa fow. Haray ɓe juulidude e imaamu on, kono e hoore ko ɓe juulidata e imaamu on kon, si hewtii ka duwaa reeneede ɗon, ɓe reena fewndo ɗon. A faami? Si feƴƴii ka duwaa reeneede ɗon, ɓe jokka julde maɓɓe. Naam. Jooni, woɓɓe ɓaŋani en. Waɗen ɗum ndaaren kisan. Jooni min ndaa sonko pay taw haa ɓee ɗo ɓen ka. Ɓee ɗo maaki no mari lanndal iwungal Maali. Ngal ɓe nela lanndagol. Ah, naam. Awa jooni lannde ngal ɗon tun tan. Ɗum ko musiɓɓe meɗen ton ɓe heɓi sohla e fii ɗee dewle. Sukaaɓe ɓe jibinaa, haa woɓɓe maɓɓe njani, ɓay ko ɓurɗo fanɗude on, tawi muraadu ndun tedditini ɓe ton e, kono jooni no faalaa heɓude ko laaɓi. Ben maɓɓe acciti biro maɓɓe, biro maɓɓe tawi yumma mum e ben mum en debbi yumma ɓe, ɓe hooti ka koto maɓɓe. Koto maɓɓe goɗɗo ari ƴami ɓe, ɓe okkitira nokku goo. Banndiraaɓe ɓen ɗon non, sukaaɓe heɓi non denna goo nokku goo de, yummiraaɓe iwi ka moodi mun ton, yahi ton, ɓe hawri ton e geɗalɓe maɓɓe, ɓe geɗalɓe maɓɓe ƴetti ɓe artiri ka galle ɓe maɓɓe. Jooni non, ɓay ko toro kun kun e nder ko en ndaarata darsuuji men ɗen ɗin gaa ko, waddani mi non question on. Ɓen jooni ko honno ɓe gerdata ɗum, ɓay ɓe muskila ɓen ton haa baatayaagal ngal gootindiri haa on alhaali feeñi. Jooni non, ko honno min biro maɓɓe ɗon kadi, est-ce que kadi ɓe waawi yottaade ben maɓɓe ko ben maɓɓe wannoo ɗon? Honno ɓe yotto? Ben maɓɓe, ça veut dire, haykuɓe, accitineel maɓɓe, tawi ko baataajo o wi'i yo ɓe waɗu ka galle to woo, ko ɗum ɓe watta, hay so tawi ko boni e ɓe, ko ɗum ɓe waɗata. Kono fof no faalaa heɓude ko honɗum wasiiɗon ɓe ɗum e dewgal neene maɓɓe ngal ɗon ka ben maɓɓe ɗon de jooni, ko honno ɗum ɗo woni? Jooni ɓe artirii neene maɓɓe ka ben maɓɓe. Ka ben maɓɓe ɗon. Oya non joginooɗo ɓe accitaali. Accitaali. E hoore nde hari ben maɓɓe acciti. Hari ben maɓɓe ɓe acciti. Ngal dewgal ɗon sellataako. Ko dewgal yaltinaangal ooti e dewgal mun sellungal naɓi e dewgal ngal sella. Dagataako ngal dewgal ɗon ina sellungal. Oya jombi o wondi e mun haa mettitii mo, o acciti. Debbo on eddinike haa gasi. O jombaama. Si ɓiɓɓe ɓen mawnii tun jooni ɓe inni ɓe yahande neene maɓɓe ka on jombuɗo ɓe, o accita. O accitaali, haray ko e dewgal goɗɗo ɓe ƴetti neene maɓɓe, ɓe addi e zina. Ɗum ɗon dagataako. Parce que baam maɓɓe hannde kan na mo, ina ɓeyngu makko non hannde kadi. Si na hara ooti, oya accitu mo, o eddinii few, o jombi mo non hannde kadi. Hara na forsaaɗo kadi acciti. Hara o yiɗi o acciti. Haray non ngal dewgal ɗon sellata. Haray ko honɗum wasiiɗon ɓiɓɓe ɓen ɗon e golle bonɗe ɗe ɓe waɗi ɗon ɗen? Ah, golle bonɗe ɗe ɓe waɗi ɗon ɗen, ko golle majjere. Ɗum no waɗde nokkeeli buy, a nanay ɓe mantora. A nanay ɓe mantora, inna, "Ee, ɓiɓɓe ɓen heɓi barki, ɓe artiri neene maɓɓe." Ɓe artiri neene maɓɓe. Ɓe ƴetti mo ka dewgal makko, ɓe artiri mo ka zina. Ko ɗum woni barki. Ooti jomba debbo, o heɓana mo ɓiɓɓe. Ɓe wonoya, ɓe haɓa. Si ɓe haɓii debbo on eddinike, goɗɗo jombii mo. Fanni on jombuɗo mo accitaali mo, dagataako ka oɗa yahana mo. Ko ɓeyngu goɗɗo. Debbo jombaaɗo jombataake. Jombaaɗo jombataake, ko ɗum Allah daali, "Wal muhsanaatu." Jombaaɗo on jombataake, haa jombuɗo mo on accita. Si jombuɗo mo on acciti, debbo on eddinike, hiɓe waawi yaade inna ben maɓɓe, o toro neene maɓɓe kadi jomba. Ɗon ko toragol jomba kadi, na arti. Ɓay non ɗum wowtaama Fuuta, a nanay ɓe mantora ɗum, e inna awa tigi tigi on, kaari artiri neene mum ka ben mum. Heɓugol ɓiɗɗo gorko ko neema. O heɓi jawdi tun, o tawi o artiri neene makko ka bammakko. Si tawi woni ko hewri négociation haa e oya añii mo, o jombii, o accitii mo, o eddinike haa edda makko lanni. Hiɓe waawi yaade inna ben maɓɓe, jooni toro yumma amen jomba mo, ɓay edda makko lanni, oya acciti. Hara naa pilan o waɗa, hinaa force. Ɗum ɗon no waawa sellude. Maa hara o jombaaka few, ɗon kadi o jomba. Kono dagataako ka ɓe ƴetta mo tun, ɓe artira ɓe inna non ko neene amen men artiri, dagataako few. Ok. Min continue.